Leubeh utama makmum qari. Wa muraduhu faqih. Adalah ureuëng nyang qari, peue makna badi? Kon qari baca Quran, tetapi qari baca kitab. Sabab watée geuseuôt makna qari, faqih. Sabab pakon? Sabab meunyoe qari hana qari Quran, bila hana beurubah makna, mantong sah. Tetapi meunyoe hana mengerti, kadang deungon hana niet, oh, hana niet, watée geuteubi intikal, hana rôh geuniet. Geuteubi intikal keu peurayeuk su mantong, ka bateue seumayang, hana geuteupeue. Sabab na huköm-huköm khafi nyang bateue seumayang bak imam, bak imamah. Terima kasih. Dan selanjutnya, bagaimana hukumnya ayat imam waktu membaca ayat atau membaca Fatihah, badannya bergoyang-goyang seperti payung dipoh di angin? Lé geuh bergerak bateue seumayang, tapi beriring-iringan. Nyang keujih keuh meunyoe imum geubaca seumbahyang, nyang geubaca buet geudong imum watée geubaca ayat hana geuthèe ka anggôk-anggôk lé, geutanyoe lagée bunoe nyang alamu butulana salata. Artinya jadi ikut. Keudroe geuh, sidroe seumbahyang watée geubaca anggôk-anggôk lé, hana geuthèe ka sah. Wah, hana geuteupeue, hana geuteupeue manggong-manggong, kon biasa. Sabab nyang biasa nyoe adalah hafiz watée geuhafai Quran, watée ureuëng ikot musabaqah biasa. Peunggô ulée nyan mangat teubiet su. Jadi kan hai teubiet han troh su. Jadi membawa kebiasaan. Watée geubaca hana payah peutroh su, pi papa nyang mungkin tapiôh-tapiôh, bah na ka hana konten lam seumayang. Seumayang meunyoe bak musabaqah, konten soe nyang trép piôh, keunan nyang le nilai tu kan. Soe nyang panyang nafah tu jih kan trok pakeunan nilai. Jadi ureuëng nyang peuayôn-ayôn droe watée musabaqah, nyoe peuleuheun watée geudong seumayang. Bateue seumayang gerak-gerak lé.